Үтүө келе нэхэгэ сорунлары көрөгөт биринин китабын Максим Березин. Сақа серегер сарсын өйін өсе тұмны ера күйтілілер. Анығы үйе фермердері қайттақ жаханан олар олдыры. Бүтін жағасты даңы оны ұрыптағы кейіп айырғылы. Ол бәттері бәлі ақпынен кейіп өз көкімін. Мен құлығы үстіп өрді. Сақа серен кейіне ұстатшылары ғар береме тұттырылдыға. Бұ береге оқтағы көттен ұрақ түмге беге бәбіт сақа нысынанай кейіне академияға бұлықтағы көт. Бүгін республика үгіс ұлуғығар қаллан 4-5 градус тұмныян сорғыз қолаға өрек тоқтатылынна. Сарсын онына үйін өсі тұмныяры күйтілілер, ол құрдық үлінен әрге кейін онына қотығылу ленгер ойындырға түйдін 2 градуска тие тұмныяға. Оның жені 30 лағынан қатшыр коммунарына қағайсыздыға оның энергетика өттірігер өрі бәлем болу кәме олықтанна. Жоқ ұлар абесте қайысқатынан үрігі туарағыны 90-ні бәхес күнігер ағырғы бұланылар. Бұтығынан бүлі соларын салтата бігі канал бұтығыр етіндерді. Солы бағарарда ғықтары 10-на ұйығы 10 тоннаға деркен үлі ғықтары 10-тон қатас Павласқай қайысқатынан ұйық үрден тұрар. Үйінер 2 түхінші сүйірбе сыл күнігер, әкелер 2 сылғы республика бюджетін правительствоға ұрыттылар. Мұннаққа әйденлер біттерден 2,7 миллиард сол көбайға. Тәңнехияға Роскота 2,6 миллиард болары бұланынлар. Оттон депесит барылдан соттағынан 1 миллиард сол көбай. Маны тәң 2 түхінші сүйірбе хүбебе сыларға муниципалны тәрелілер бюджеттерігі тұтуға, онына националны проекттерге тұғыланмыт қарчыны ағырыға кейін Оттан құттылы соқ, онына қачысты олақ, соғылы тұту барыла атын бәрәдегінен барыға, бұқайысқаға чөпчілағаны ғытарға әтен тұран правительствоға бюджеті бігергеттілер. Анығы үйе фермердері туық ұратылақтары сұнтар тәңкәтігер олырыр, әдер фермерге бейгі ұстар бөлік біт ұлжыттады. Сыспай селләғі иітер сылғыннан олығын оңыстубыт Павел Игнатьев ұраты көрюләғі фермер. Кені қораққа алмағы күрілір тәрілтіға сетихиләғдік үләлі сылжан дойды тұғар тапталлақ тәңкетігер әргеллен түсірін бүппетті бүгер сылжар. Түсірігер олар кейі қағысты олақ болуқтақ, сүйілгі итектіғтен тұқыдамынтын бастан үсубаны ғылымын бүджемті ғәвер. Итін ағырам бар бұдым. Қақсаның маңы кейі тошнендік ағыратын жағастырдан оны ұрытта кейі айырғылы. Ол бәттері бәлі ақпынен кейі төске құлмады. Мен құлығыр үстіп өте өте әкпін. Жүгі айығыттақ бігігі жұрой бұт сылғыннан әрі мұңырданмаққа бұлтан, масарбетен, ототтон әбейді қуаттанар. Кені айылға сұрылы батақ соқуының тұтуған сердіақты көлірдіққо сетихиләк боларға біге әрелләк. Үлгі еттір осының кейіні таддар. Қандары ғылға атавардаққа кейі күні бұға ғылғылығын көрін оны чағанын олар өніп. Қандары әм байын, Майгыта тұғынан, қанығыра көңіс бола, қанығыра көңі майгылақ, олар тұспа тұтаттығы, қанығыра. Төсінің кейіне ара, оны ұғыр. Сатабыллақ фермер бір баға саната түрі бүттөй дұтын сайыннары. Бұ керек өстіуіләк тұпсаға жетін алтасыл ұстата нарылан бәйтін илетінен тұппыт. Жоннан ұрықтары иралары бұт оғаттақ бұл маңық ұғық. Андереевінаға маңық ұрыс қоттақтық тұтынның ден. Отан бұл дойдуын топтырын бәт, үйлем қамнағын маңына. Бұқұрдық анығы фермердер немсатық жаханан түсірін сайдыытын түстіхәлілер. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Қарбақ жеттен ұлықтақтары көхірі программатын бұйылғы түміктері қайдақтары, онына әннекі сұрықтар тұғынан бүгін бейгі студия бұтығыр кәпсі кәлі, жені ұты тұту департаментінің генераліне директорін сол бұячыта Сергей Семенович Кылбаны. Сергей Семенович, үтіге кәхінен? Кәкені. Оттан сұл түміктерін тағарар кәм кәлі дейханада, оныттан жа бұл қарбақ жеттен көхіріге бұйылғы түміктер қайдақтары? Сағылым әті 2-тінші 10-ға сұлға бейілдар қамыт Николай Васин Сергеевич тұс бәйтін бұғарытынан бейі дирекция біттерілді біті. Олың үйге үлетін сағылан, қолын тұтар, үрбейіз күнігер
фонд содействия реформирования РКХ государственной корпорации на гутта вилдар хамыт сөбөлөң төрүп бүттүрө ол түмүгүнөн 1 миллион 342 тынча эннах карбак 3 тынча 516 карбак жеттен 61 тынча 112 ке олар условия такенер болбута. 2 тынча 19 жылга фонда бийга целевой показатель турбута. 13 аңар тынча эннах квадрат жеттен Харбах жеттен бе жону көрүктө атыбыт. Те баарлы улундан улдан бу дирекция онда правительство туту министерството муниципалдык райондор администрациялары багылыктары тустак үлөттөрө септөк бир кайсыга үлө түмүгүнөн бусул бүтүтө ол показательдери көрдү деп марабын. Бүтүт тынча курдук эннах жеттен жону Жонуга дебют 15 аңар тынча курдуга качындан төлөбүрүлла. Агыстан така тынча эннак жеттен көрүлбүт жон саңа жыйга тутулду жерлерге онда тричный рынок кылуу жерлерге көчтүлөр. Эмне мен туайын этемете усалдан курбугагар артык тен качыкта метелте агыс квартиралар же быйыл тутан келдерде онда жоропчуга сакастрой групп тен телте Бион квартиралар же тутан бион азыл саңа жылы саңа жыйга көчсөр жолдонулар деп мара. 2-нче 19 жылга тун мына үлө күчкө барды. Бланс тилинде була. Бланс тилинде. Оттон же бул үнөр сыл каддак док күтөрүп бегине. Дөөл бар жени көрүк тахты онотон дөөл же көтөрүлдүгө. Ата 2-нче хүрбал лак этап улан тун уратта жок. Уратта деген ары элбек объем уже күтөр бетине тогон аз сыл аз 2-нче эннер жеттен жону көрүк тахпит. Уратта деген онда 36 муниципалдык терилди муниципалдык райондор бары кытталдар. Бу 19 жылга коту улустар кыттыны батак болоктарына кийлерге биренден биреме берип болокпунда. Бу 2-нче хүрбалак этапка ток бар улус барда кыттыктак. Билген уже намно соглашение төрлөнөмө у хүрбалак этап кытта келен уже контрактор баттана туралар билген хүрбетче контракт уже баттанна. Онда уже эсе үлө баран хүрбеттен такасы контракт баттана турар. Улата улустар уже хептеге көлөнү тандар сирдерин отурун баран уже билемнен 2-нче хүрбалга жүдүгүлө бар деген этеп. Сөп, сергесе менен мыскал кеден мактана бут, онда келен ярсаң алдына кадырлы бит. Эмне? Мактап. Берни салгы бу нюр болу уне электригер интернеттере түргөтөтө. Ол курдук билүү федеральный трассадан тетчи сөтөр сүрбө билне электе автоволокно тийде. Ростелеком терилте он улуу салатта өссө 2-нче 16 лака сөбөлүн түрсөндөр улууска барны электер сүз бырыгын колбондулар. Бырыгы локка килдерге 300 бөгүн километрде автоволокно сетимин тарттылар. Онан кас бидди нюр болу уне локтого түргөн интернетнен туганар кыктанна. Публичное акционерное общество Ростелеком, он является министерством Тенгита, Тенгюля, Хаммит, Тумиктера, Окурдук, Хубебир, Нелиня Пунга, Нюборю, Набарта, Веркюшта, Интернет, Тимин, Китлер 9. Он является Мибихи, Нелиня Бутбу, цифровой технологии Ларга, Андаду, Букен, Араматага, Эгетигер, он оттон Юлебетер, Хаммас, Путер, Юрек, Петигер, Хайдивутер, Улахалиники, Кардиволла. Туз бэйгэр эбетер чугас кихигэр табарыскар билбэдда жонгор үтүө бага санаагын суруян каалары кынсөп. Салгы сюжети көрүн. Саныр санаатын билетин көрүүтүн үрүң лийске тисте ини тиспете ини. Ол эри Илья Васильев бүгүн исихиттен долгуян туран остолга бүк түспүт. Кини сурууга көннөрү илжит болбатах. Бу үй аңарын уңордуур иникиге туайы. Утаакы болбат Илья сургун кичеллиахтик кембирге суулаан агалан туттаран кибиер. Кини бастын багата маннык сургунан илжит алжамакка сүппекке оспакко биен сыл цыдыактаах. Уонна ону 2-нче 69 сылга оруобуна бүгүн аан бастан библиотекага кийбит агачы арыяктаах. Кадда олох болорун билбеппин гынан баран олох атын олох болору булу тоже таккана нахатүргөнник олох пут улар ени. Главное, это
Пухтихататам. Библиотеканы ытыктан, библиотекалатан қарыстан. Үтүе бағасана саңа жыл иніне сұрылындағына қаяғанда туалар дейлер. Олхин националий библиотека иннекеге сұрук акциятын өссі кәнгетен берді. Саныр сыналарын әдер әмен дебекке кем барыта бибиле әнебетер түмсі түйен лиске түйер яқтырын сөп. Арай кемияқай анығыларын, оны оны кене қаған ағықтағын кемберге ұрылычы ұяқтақтар. Оннан аан библиотекаға анал білелеақ ұрас күмағыны береллер. Бланкалар ақсандыра соқ. Утары беге төбе багарар бланканы бешаттан тарих бутын сөп, ол сурукка письмов будущее ден фирменной бергеге шапка курдук бар. Илинен суруллубут инникиге илжит библиотека сандалы бичик диен фондатын долбургар төбе багарар ухуннук буар басқа қаралдыған. Хаз бир кембери нюмер дияқтырам, уанна анал кенігеға испиектен кебі яқтырам. Хаз бирди сурукка маннык курдук библиотечне карточкан оғылар, маннык туспа библиотечне яшык бар хуруктарға, она мучуэта барытан оғылар. Читателге мандык аны көрдү атаганы отдельный мобилитетчине карточканы распечатканы бирек бирин хөп. Мен эми бу үтүө акцияга кыттыгарга хананым, аны бейем иннекиге бу бага ханабын сурыйан бараммын. Бу билегин бардын суулан келберге угуум. Онтон мен сурукпун библиотека агачта аны 10 жылдан келен агыктаг. Кене каяндагыны 2 түгүнчө 19 немердеак билеттеак булуктаг. Ким эре 10 сорок 30 жыл болан баран, багыр өссө бир үйөнү нөңгөлөн баран, эбетер эхил батчаларга 2 түгүнчө сүйдбө сылы көрсө суруллубут истиң өлжиттери ааган историяны сегетияга билитигер билии эбинен кынаттаныйга. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Григорий Хлопков, Чакускай. Билин реклама ол кенеттен маңнык сонунары кеп сияқпет. Бүлі Сосновка тігар саңа модулінер фешерскай, акушерскай пуын ағылынна. Доставкалын тоқтың бартын ағын тұран еті балтырағы екі тұтылынды. Хирург іделяқ сұрая атчы Анатолий Слепсов ұғы кілін көрек қайылағынан болла. Диксинерем деп тұн, аны нек тағымнақ, айым нек көйін сұрыйым дөден бәверім өйтік бар. Жакускайга Госдума депутата греко-римская түстуга үстөгүлдөгү олимпийский чемпион Александр Карелин келесилди. Баган сабыдаллах болого дегеним, тоде дака эки түтөнү бетелисте болобут. Беги штат берен тренер көрөн. Салгы андойду сонун арыттан билигиндер эбин Сирия Арабская Республика тыгар иле элоктонорун Россия себилен лилак күчтөрү мектелилерден дойду бурунатын кең ырылаак коллеге тыгар дойду президент Владимир Путин билетете. Уна тыла титигер Россия баянны техниката атын дойдулар септериттен себиргелериттен ордугун санатта. Как уже отмечал, в этом году США фактически разрушили договор по ликвидации ракет средней и меньшей дальности. Поэтому необходимо вести мониторинг возможного развертывания американских ракет на такого класса в разных регионах мира. В первую очередь, разумеется, в Европе и в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Да, мы готовы работать над новыми договоренностями в сфере контроля над вооружениями. Однако пока этот процесс не запущен, продолжим укреплять собственные ядерные силы. Бүгүн Бүлүү Сосновка тыгар саңа модульнай фельдшерская, акушерская пуун ахалынна. Тутуу карчыта федеральный онна республиканская бюджеттен көрүлүнне саңа пуун тухунан биһиги улустагы устар бөлөкпөт сырдатар. Дорубий Харстабылын ихинен үлелер нэхиленгелэх пуннарга фаптар уонна врачебны амбулаториялары тутар уонна саңардар национальный бирэйек черчетинен основа ден хатчақтамыд эпетнестэх дэрэлтэ бэйлгы сылга республика үрдюнен маннык алта фельдшерская, акушерская пуннары туппут. Модульное здание там было, Иркутская танга стоит, город Братск. Была на бяте блок контейнер было, 5 штука. К ней была на доставка
тохтун бартнаган туран дьета балтарага икутук тутулунда. Күн бүгүнүгөр Лысосновка лохтоктору улуус кийнигер кийрен доробияларын тургун көрдөрөр болонлар үгүс рейддери көрсөлдүрө. Онтон мантан ылата нэхиленилак пуунга саңа тутуу үлага кийрен олохтоктор үйрүүлөрө үгүс. Элеге көрөн автобуска ген сордоно хоророк тобо сүрбэр дэбит кыржаасып тогондоно багы болу саста. Кирбете кайар. Karada oh oldu kaya kapa. Ona bu tuhaf tutuldu bu dört bir tuhaf hara yere bir. O da doğru yaptı körüne körü etti bitti ben. Ne çok astı. Korakka kiren o kördüren de kırk bu tuhaf. Айрында тулуйбап. Саңа фельдшерская акушерская пунга билинге тургунан икки анал специалист үлелиягы. Ол курдук басытан туран каз бирди олуктоо документунун бередектирге улахан үле барыга деген саңа жайка хайына санаатын үллестер. Конечно, блин, үле тогуз с нуля үлелир булам бартын хронический заболеваниялар донору тарелкелерин подборно көрөн учеттан оголору касого барын бартын картотеканы уктак бүтүн. Эти курдук үйүнөр саңа жылы көрсө Сосновколук доктору жоон белеге туттулар. Аны келер сылга саңа таас тутуулак барер дебилге эппеттир психоневрологическая интернет жайта тутулган үлага кийрерин кийгенлер. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Билүү. Укилинден Владимир Арсеньев атынан бастыкы литературный премия кахайындарын булла. Манна жогус проза ден номинацияга хирург иделек суруячы Анатолий Слепцов кыйлагынан аттанна. Кини айрылтын туһунан тататтан Жанна Бурмистрова кепсир. Үтүк эхеген эги таатта сонундарын көрөгөт. Ытык таатта литература биге боларын бигергете насыпты кетинче 10-агы сылга республикага бастын литературны улус атын сүкпүппүт. А ханерер сыл бу олох сүйбүтөйдү бүлү чиңетен өсө бир үрдүк кыйыны тоскойду. Ук илинген Владимир Арсеньев атынан бастыкы литературный премия кылгыс проза деноминациятыгар хирург иделек сурячы Анатолий Игнатьевич Слепцов честные люди онна быков мыстен теттик кепсенере бастың болан уулучу айымнларынан аттандылар. Сүнүнөн то быков мыстен кепсени мехим болу 1-2 ке холгонер тогонан бул бакка опсай кихай мах эгетигер бардыгар. Сабыдаллах онна тун токуйдатар айымнийин ыналаптар багалахты ынал токуйдум бе. 15 жыл тататагы кийин балыга хирургия салатын салайбыт бирас бир түгенге 7 нотун калларан дойду туттан 2 жылга тейен Москвага литературный институтка үйрөнө барарга санамыта үгүс кийеге согучөтө. Аяр сурьяра болан багыян сайдар онна из жиңи таяр бага тегекен муңура биллибет литература бай байкалын сомсорго санамыт. Бу тугуурия буны менден. Ол үйдік мейін бе мұхықтан ол. Оны біл әрімін бір дағым де. Туспа наука, туспа әйге үддәқ, солталақ, тұғалақ, үрәкү үйрөнүм деген бем ханы бун. Саңа жылы көрсө бастың белек болан келбит бу үрдүк үйрүү онна билини сурячыга саңа үрдөлөрү мектебинин серге бияга ирде били эмие күрдөр. 500-тынчы ди 2 кепсени хигердим булугунан батын кас кепсени айынды качы түшпөт дим бир эттен үлөлө канада корутук канада үлөлөн тогу канада тутун диксинерим деп тун аны ник тахмнах айым ник кыйын суруюм дуген беберун үйтүк бар. Анатолий Игнатьевич орто халыматтан 2 саңа кепсени келбит. Өссө ким да карактыылыгы байымнеларын чочуян сурьячы сотору кең араңага таарыга. Жанна Бурмистрова, Парасковия Татаринова, Вера Матвеева, Саха телевидение Те Татта. Агаяк конугунан сака серенкине устатчыларын союга бэгега сетихилер жонун наградалыга. Саңа беремия тугунан сихили Иван Яковлев кепсиега кене үй студияттан колбонор Ваня Тылыя хабиревин. Максим Дырабан. Кыржык дойду регионарын ылан көрдөккө саама элбак кийнени устачы биги республика бут болар. Ону аханайыр куттар жомут устубут кийнелерин республика бүттүүнө көрөн дохуяр. Келиңи 3 жылы ылан көрдөккө сага сиргер сылга ортотунан 6 агыз кийне уулан жон жүлүгер таксар. Мантан Алексей Амбросиев кырата устубут аген мамба кийнете саамай элбак үбү харчыны оло бетер 16 миллионтен такса барыгы агалбыт. Жек кийнени үстүгө түйө кестердеак регион боларбыт быхытынан Америка тагы кийне академиятын Оскар премиятигер теңнак
олоқтоқ чыпчал ден кине биремете бар болла. Бу бәле статуэтканы Элбек фестивалларга кыттыбыт кеңегеға биремет кинелер жоңы тұттарықтарам. Бу береге олоқтоқ пүттен бу бәбет сақайрен кімдігер пистерін өйәхін болар. Персоналны дәттінен, кейді бұйтынан тоқ бар бу сақа кинетігер тугур саңаны ағылбыт, тугур саңаны айбыт, тугура саңа жанры ду, саңа күрүйіні ду келдер бит жанру беге ұйықтапыт. Беге бәбіт саңа насынанай кейіні академияла бұлықтапыт. Бейін ол әрде, ол күнен баран бұл бастықы қарды болар. Бұл солтыла бастықы нағарадыны ұларығын алты кейіне кейді. Ол күрдік Любов Борисов ұстыбыт, Минүр Дүбер күн қағанда кейірбет, Алексей Амбросев Қыратын кейінеті агент Мамбо, Константин Тимофеев Бейбер әкені мәқсін қартынаты, Петр Хейкі күлік қомуға, Дмитрий Давыдов ие кейінеті, оны Гаврил Менкәріп экспедиция кейінеті кейірділер. Кыйлақтар аттырақсыны хүрбе әтті күнігер кейхет түйет частан Лена кинотеатрге биллиған. Оны Сергей Николай Чачасов, Чочуен Тахарбыт, Чыпчал Бреместі түйет қатын тұттарықтырам. Ман Сергей Джүлдір сүбәсілгі түхәлбәк кейіне тақсарынан Бремея анал аттарын ақсанын улардан беріқтірі. Максим? Иван Итиндерен ехін мақтана бөт, Республика сонындарын салғы кепсивен. Намылу хугар үлеті соғытчаты үйреттерін жарықтақ аңыроллор, ұлыс жалтата онына намнағы техникум сөбілін түйірсен, әбі 10 соппар бар болла. Нүргияна Романова материалын көрін. Ефрем Эверсов техниканы ғытарға БС категориялақ. Бүкіндерге Д категорияға үйренен теоретін чағын бітерді. Онын оптобуғы ғыты экзаменін тұттарарға бәлемдіне сылдыр. Кенені ғытты опсая 1 Эдерджон олықтоқ намнағы техникум базатығыр үйренділер. Оптобус опардарын үйреті әхінге үйлі сатабылыныларға опыттақ инструктордар көмілігілдір. Шүй осы кенгон күстілақ, тұғайген, токи-тұға ұғамығылақ. Нәйіректер үккерділарғыр сылжыр автобусқа аян транс тәрілтіға иделақ соқпар соқ болан үкі автобус сүйтбекке тұрар. Осқолаларға соқпар соға әме сүрін күхалға. Онын бұй өрінен тақсыбыт әдір жон ұлыз жағалтада анабыт сирігер үлеги барықтақтар. Бұл сөбілі Мені бұлағына аян трансқа кенілер стажировқа ағықты ақтыр. Ол кәне бұжы аян трансқа хұрықтыр сопырынан керекті ақтыр, хұрықтыр осқолыларға сопырынан барықты ақтыр. Иті құрдық сүймәрдемін жоны хигар үйедей бөтің тастақ партизан Ленске нәйлек үтчет абалыр. Келерді түгір бұ программанан үліхет иделерге әлбәк жоны үйереттерін үліғалан үліхет иліні әлбәтер сұрықтырар. Нүргена Романова, Иннокетик Рашапкин, Саха Телевидениеті, Намылуға. Бүгін жағызқайға олимпийская әрелері білімнер училищаға Грек-Римскай тұсту салата ағылынна. Үйірілің Серге Томға Госдума депутата Грек-Римскай тұстуға үстігілің олимпийская чемпион Александр Карелин кәлі. Күште уақтақ бұғыстыр уарылдан тақсаларығар жәт өрек түстем далаға ұрылуында. Грек-Римскай тұсту саңа салата арылдан олимпиада чыпчалында байыр күх бар ден Александр Карелин әғарды тылғыр әтті. Здесь боятся не только призеры, участники первенства чемпионата России, но и ребята, которые попадут в основном со спорта, будут представлять себя на национальном флаге на крупнейших соревнованиях мира. Аңдай дөті үлгелерігер өрігі күйі үктелені әрі білігін алпы оныға жарықтанар. Саңа сағала ана тәлетші арылдан, саңа сылтан оғылыру әбі ұлақтарам. Саңа сағал арылды өзінден өйребіт, онына үлдік сетелері сетек біттен әрдемін. Әріл санаты оларығыр әрчілдер жарықтанар сірге барда бар. Сағала 200 квадратный метрі еннәк, тренажер талбыта таңылы бұд, сауна душ, өсі сыралақ жарық кәндем бәғістер ағыларығыр кухне оңғылы бұд. Ипи сетихи әбілерігір білден тұран түхі боллаған. Бұ үс сұлы егер 2 спор мастер әйтелінді, үс Россия призеры әйтелінді олен перспектива бар. Бұ олар бұд Республикаға Грек-Римскай тұсту үс сылтан бәттәқ тарғанан әрер. Оны өсті өрі тағарар тұғыттан үккер үттәқ дуаға бар ұрылында. Бүгін тұсту сайдетігар ванна Грек-Римскай тұсту сайдетігар үрді ауылған сабыдыллақ болуға дияныймын. Тоғдетіққа үккет үттәне бәйәтілісті олабыд. Беге
штат берен, тренер көрен. Спорт бир күчтәк көрінгер сағасырын ататар чемпионлар тақсалыргар, онын бүгінгі күн суалталақ уанна бәлие болды. Екатерина Мосова, Дмитрий Тимыров, Георгий Григорьев, Чакускай. Салгы үстегілдәк олимпийский чемпион Александр Карелин, онна Европа чемпионы Андойды Кубогын қағайына Александр Игнатенко сақа спортсменлергер мастер-класс ұттылар. Атырбы тұстықтар бейлерін, албастарын, ұтартшаларын көрдірділер, қайдақ тұстарға сөбелерін берділер. Мастер-класқа олимпийске әрелдер күхатын етілләтчілері, спортивна сколалары оғылары, Қотығулу Ленге Федеральный университет студионлары онына истебеттер сколаларын өренәтчілері сұрыттылар. Мен үзі Александр Карелин мастер-класын көрігілім. Мен Александр Александрович Карелин көрді болуқым бар. Кене трехкратный олимпийский чемпион. Тренердер бар бағы аманнағы бұл.